a mostrar una práctica realizada en la materia de automatización y control de una alarma contra incendios. Los materiales que vamos a utilizar va a ser una protoboard. Vamos a utilizar 3 push button, 4 LEDs, 4 resistencias de 1 kilo, 2 circuitos integrados. El primero es un 7408 y el otro va a ser un 7432. También vamos a utilizar una fuente que nos va a suministrar 5 volts. A continuación les voy a mostrar el funcionamiento de este circuito. Vamos a oprimir el primer push button, que nos va a representar el sensor de manual. Al utilizarlo se va a activar la alarma, como se muestra. El segundo nos va a representar el sensor de humo, activándolo. Y el tercero va a ser el sensor de temperatura. Al activarse el sensor de temperatura y el sensor de humo, en automático se va a activar nuestra alarma, como se muestra. Y al activarse mis 3 sensores, que es el manual, el de humo y el de temperatura, se tiene que de igual manera activar nuestra alarma. Y eso sería todo de nuestra parte. Gracias.